says around the world it might be different facilities, different trucks. What they all have in common is every fireman has that feeling in their heart to want to help people. มีสบายใจได้มีอะไรก็ Our first snake of the day right there. They lock in when they bite and then they release all of their venom, and that's what makes them so lethal. About 30,000 snakes. You can pick up a year, 30,000 snakes. Like, yeah, we thought we lost him, and he came back. Oh, look at the color on that. Yep. He's like, I can put my head behind the back of the cobra. So we're here in Bangkok, not too far from Don Mueang Airport. We're at one of the fire stations, so we're about to meet a unique fireman because here at the fire stations, even though we're in the city, there's thousands of snakes in Bangkok and they need to be rescued out of people's homes. So we're about to meet someone that's known as the snake wrangler because he literally picks up thousands of snakes every year from people's homes right here in the city. So let's check it out. See, maybe we go and say, สวัสดีครับจะรบกวนสวัสดีครับเรามาชื่อพิญโยพี่พิญโยนะครับผมเรามารอนี้ได้ใช่ไหมครับขอบคุณครับเรามาถ่ายงานนะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับดีเคสก็ดีเลย Oh okay so it looks like he says there's a case happening right now and we'll see if we can jump in Okay อย่างนั้นเราลุยใช่ไหมครับ last night Okay right here from last night Pit Viper 2 ตัวเลยบ้านเดียวกันno คนละบ้าน One from each different house Okay he's gonna leave the snakes right here Okay อย่างนั้นเราก็ไปเรื่อยๆได้อันดับแรกเดี๋ยวผมโทรถาม Okay so he's got a call in and I'm not too sure exactly what it is พูดภาษาไทยเก่งโอ้ยนานขนาดนี้ครับพูดไทยแล้วพี่อยู่มัน It looks like they've got a reticulated python โอเคเดี๋ยวผมไปจับไปให้พี่ โอเคเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆมันจะแบบอาหารเพื่อสุขภาพนะครับโอเคเอารถไอ้นั่นไปจับคนนะเดี๋ยวพี่ไปจับคนจะเอารถขนาดไหนนั่งกี่คนเอา2-3 คน2 คน2 คนเดี๋ยวงั้นพี่เอารถลากเร็วดีกว่าอันนี้ออฟฟิศของพี่ใช่ไหมครับ Alright there it is It's a little bit messy he says ผมไม่เป็นไรก็นานขนาดนี้ก็อีสานก็เบาได้ดิคุณอีสานเป็นบ่ล่ะนี่อยู่บ้านไหนอยู่โคราชมันบอกโอ้ภาษาโคราชก็บอกภาษาโคราชน้ำมันบอกมีภาษาโคราชอีสานบอกภาษาโคราชบ่เป็นไปดึงก็บอกแค่นี้แล้วครับขอบคุณครับไม่ว่าจะภูมิประเทศมันจะต่างกันอะไรเงี้ยแต่ด้วยจิตใจที่เขาเรียกว่าจิตใจที่ดีงามนะครับไม่ว่าจะอุปกรณ์หรือว่ารถนี้มันต่างกันแต่ทุกอย่างมันก็จะปรับไปตามสภาพของสิ่งแวดล้อมที่มันก็ต้องเป็นคนที่มีน้ำใจระดับหนึ่งที่อยากจะช่วยเหลือประชาชนเนาะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวผม Okay there we go he's saying around the world as I was saying we just want to see what it's like to live in the life of a fireman he says around the world it might be different facilities different trucks a different style as we're about to see today but he says what they all have in common is every fireman has that feeling in their heart to want to help people you know what I mean he says that is universal and that's what he said right here that's the first thing he's dropping right there This is Thailand, dude. You know, we call up a fireman. I mean, he's the guy. This is the snake wrangler. And walk in the office. We don't even get to say hi because he's like, I got a call. We're rolling. And we're in his truck. We're already heading out. Like, first case of the day. จะแตกต่างจากชาติอื่นๆนิดนึงก็คือคนไทยก็จะมีrespect พุทธาก็คือความเคารพในพระเชื่อในศาสนาก็คือการฆ่าสัตว์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะไม่ถูกต้องไม่ดีก็เลยโทรไปแจ้งคนมารับก็แจ้งให้เราไปจับแล้วก็เอาเขาไปในที่หน่วยงานที่รับผิดชอบหรือเอาไปปล่อยป่าอย่างเงี้ยคือวิธีปล่อยป่าก็ต้องไปรับผิดชอบด้วยใช่ไหมครับไม่ครับจะมี
หน่วยงานที่รับผิดชอบ อ๋อก็จะมีอีกหน่วยหนึงอ๋อโอเค ใช่อีกหน่วยหนึ่งที่รับผิดชอบ So really, we're just talking about, maybe around the world, different nationalities do it a little bit different when it comes to snakes. If you find a snake in your home or whatnot, oftentimes in other places, people might just right out kill it, especially if it's a dangerous one. But here, because of the, Buddhist influence here, it's considered, bad karma to kill anything, especially animals. So even if it's a snake, they'd prefer not to kill it and just call and have someone pick it up. And then there's a separate whole facility, or there's a separate group that will actually take the snake and then release it back into the wild. So that's something, he passes that snake on. คือจะเอางูแล้วก็มีคนมาหลับจากสถานีใช่ไหมครับเอาไปปล่อยใช่ไหม คืออย่างนี้มันจะมีงูที่จับได้ในกรุงเทพมหานครเนี่ย ครับ ที่มากที่สุดที่มีปัญหามากที่สุดก็คืองูเหลือม งูเหลือม นะครับไพทอนนะครับregulated python reticulated python ใช่ไหม That's the reticulated python. That's number one. That's the what he collects the most. คืออันนั้นเป็นเยอะที่สุดใช่ไหม70 กว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณ ใช่อย่างที่บอกก็คือมันถ้าอธิบายเชิงหลักวิชาการก็คือมันคือกรุงเทพมหานครเนี่ยจริงๆไม่น่ามีงูเลยเพราะมันเป็นแบบเมืองที่ค่อนข้างที่ใหญ่และงูเยอะมากเพราะว่าปีหนึ่งเราจับงูได้ถึง 30,000 ตัว About 30,000 snakes he can pick up a year 30,000 snakes a year ก็เยอะอยู่นะเยอะถือว่าเยอะก็คือในเรื่องของคะแนนถูก So yeah, he's getting a call now and he says these snakes are so big that they'll often eat the pets นิดเดียวแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวก็คือมีปัญหาแต่มี dry bite ด้วยไหม dry bite อะไรนะ dry bite คือแบบมีเนี่ยนู่นประมาณ5 ปีบายคิงเข้าไปจริงเหรอมันก็เลยเค็งใช่ไหมใช่ครับเนี่ยอันนี้งูเห่าหรือว่าจงอาง so that's his finger right there as I touched it was pretty tough he's looked like he got an infection and we'll learn a little bit more but that's a result of a king cobra so he was talking about the effects of the venomous snakes here and the king cobra which is everyone's afraid of those they're huge but they lock in when they bite and then they release all of their venom and that's what makes them so lethal and people will die from those but theงูเห่าthe cobras the normal cobras they actually have a more venomous or a more potent venom I should say so it is just one little bite and that can do you in you're done for so what he's saying basically is watch out for the cobras because those guys got a short quick bite and that can do the job you're done เขาแมวตายแล้วรักแมวตายแต่ก็คืออาจจะเห็นคนแล้วตกใจมันคายแมวแล้วก็หลบเข้าไปแต่ว่างูยังอยู่ด้วยใช่ไหมงูยังอยู่ครับงูเขาถูกไหมอันนี้คือเราเคยไปจับให้เขา This is case 2แล้วนะ so we've already got a second case it's unfortunate a homeowner's cat has just passed away from a snake bite so that's pretty sad right there from the start and the snake is still there so we're picking up this snake and we're going right to case 2 This is a habitat there's the habitat right there this is looking for food you see this whole open space right here this is where they're living many in Bangkok okay a lot of areas like this เคสแบบนี้ก็มีเยอะแยะทั่วในกรุงเทพ This is a problem in Thailand alien species the pigeon many and controlled by the python controlled by the python from the nature they're looking sometimes the python looking for the food the pigeon python on the top roof so they're looking for pigeon you can see the pigeon on the top roof okayพี่มันใช่เลยก็ใช่อันนี้ครั้งแรกที่ได้เจองูไหมครับบ่อยมากเลย I asked him if it was the first time he said oh this often it's very often นี่ป่ะเนี่ยเข้าไปแล้วประมาณเมตรกว่าๆละOkay so it's over a meter long he's saying ระวังหนามนะนี่ใช่ไหมพี่เอามันออกเลยได้ไหมตัดมันออกเลยได้เดี๋ยวผมขอกันไกลก่อนเลยเขาจะตัดอะไรนะครับพี่มันมีหนามYou think มีหนามเดี๋ยวเราช่วงจังหวะเราลุกเราอาจจะได้รับมันมันมีสวิงครอบอยู่สวิงครอบอีกอันนึงเดี๋ยวมาดูครับแต่เหยียบไว้หน่อยก็ดีเพราะมันก็มีแรงอยู่นะอันนี้คือ last snake อะไรอันนี้คือสิงหางลายครับ last snake แล้ว
มีพิษไหม ไม่มีครับแม่อันต อ๋อ ราย last snake แต่ เช้าคืออย่างนี้คือต้องอธิบายให้พี่ฟังนิดนึงถ้าเป็นงูเห่าเราจะเจอประมาณสักช่วงโพเพนิดนึงโพเพนิดนึงแต่อันนี้เขาเช้าปุ๊บตื่นปุ๊บเขาเอามาหากินเลยเขาชอบกินในโคกครับเขาจะวิ่งรอบบ้านเลยใช่วิ่งรอบบ้านเลยครับวิ่งเร็วด้วยเร็วแต่ไม่มีพิษมันก็กินคังคกอยู่ใช่ได้นะถูกต้องครับเขาชอบหากินในโคกมันออกตั้งแต่เช้าเลยใช่ครับใช่ไปแล้วเรียบร้อยHe says they're fast. He says these guys are fast. They like to go hunting early in the morning. But there's no venom, you know. Sound. Yeah. Angry sound. Yeah. Look, he's saying as an angry sound. Angry sound. โกรธมากยังไม่ได้ทานอาหารอันนี้เนี่ยอธิบายก่อนฝรั่งหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมผมเอาเท้าเหยียบมันอันตรายเปล่าคือเท้าเนี่ยมันจะมีน้ำหนักของมันถ้าเราใช้ส้นเนี่ยงูอาจจะได้รับบาดเจ็บแต่นี่คือการเหยียบเพื่อเป็นการหยุดเขาไม่ให้เขาหนีไปมันจะไม่มีอันตรายไม่เจ็บไม่ได้อะไร So the snake's not actually hurt. People always asking why is he stepping on the snake? If he used his heel, he's really going to add pressure and could hurt the snake. Here, he's just controlling the snake. เพราะว่าการควบคุมนะใช่เป็นการควบคุมเข้าไปOkay, he said it's not venomous, so there's no problem here. But that was a little spook right there. They're fast, huh? เร็วมากเลยฉะนั้นการจับต้องเท้าครับเราใช้เท้าวิ่งเหยียบถ้าไม่ใช้เท้าเราจับมันไม่ทันเพราะฉะนั้นการใช้บ่วงอะไรพวกนี้มันไม่ได้ครับไม่ทัน Okay, you really got to use your feet to catch these guys. เนี่ยแล้วก็จุดที่เป็นสิ่งหางลายคือดูหน้ามันครับหน้ามันจะลายชื่ออันนี้ภาษาไทยชื่ออะไรนะ banded last snake banded last snake โอเคเนี่ยจุดที่แตกต่างคือเซมรู้สึกคล้ายๆกับคนเขามีความเชื่อว่ามันเป็นงูจงอางเพราะว่าถ้าดูเนี่ยคล้ายๆใช่โอเคลักษณะคล้ายๆกันงูจงแต่นี่คืออาหารงูจงอางตอนแรกผมก็เฮ้ยงูจงอางหรือเปล่าOkay, see, a lot of people think this is a king cobra because it has a similar style and color, just like the house owner here said he first thought this was a king cobra. แต่จุดที่แตกต่างนี่เราเห็นหน้ามันไหมหัวเล็กกว่าเรียวยาวกว่าตาโตกว่าตัวไซส์นี้จงอางก็มี The difference here is this snake right here has a much smaller head, of course, than a king cobra, which I've seen a few king cobras here in Thailand, and they are large heads. So, but they're fast, as he says. These guys are really fast. You know. ผมจะจับมันนิ่มๆนั้นด้วยความโกรธของมันเรียบร้อยเนี่ยมาดูกันใกล้ๆเห็นไหมสีแตกต่างกันอย่างนี้คล้ายๆครับแต่ This is gonna be similar to a king cobra. ใช่ลวดลายแล้วมันโดนบาดเจ็บที่นี่มีนิดนึงอาจจะเป็นโดนแหโดนอะไรหรือเปล่าครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูแลมันโดนหมากัดใช่ไหมเอาเราพี่So the house owner is saying that the dog actually bit this snake. That could be the reason why you have a little injury right there. ครูปรับมาเนี่ยจุดต่างจงอางไม่มีครับหน้าที่เป็นลวดลายงูจงอางไม่มีแบบนี้ไม่มีลายอย่างนี้อันนี้เป็นลักษณะลายที่ปากนี่คืองูสิงหางลายหัวเล็กเรียวยาวตาโต So he's saying king cobra is not going to have any of these little stripes right here on the underside of its jaw and that's how you'll be able to tell this apart แล้วภาษาไทยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรงูสิงหางลายงูสิงหางลายใช่เพราะดูลวดลายที่เป็นหางลวดลายแต่มันแตกต่างเห็นไหมชัดเจนเพราะว่าถ้าเป็นจงอางจะเป็นตัดขาวเหมือนนี่เขาว่าเหมือนจงอางตัวนี้เห็นไหมนี่ใบอันเห็นไหมตรงเหลือบที่ตัดขาวเนี่ยเหมือนจงอางแต่ครึ่งหลังนี่ไม่ใช่มันเป็นตัดดำแล้วก็มีลายมันแบ่งตกใจ Okay so the snake is a little excited here ตกใจครับWhat is that That's the snake piss right there เดี๋ยวผมเก็บใส่ดิอันนี้คนไทยก็บางคนก็กินได้กินครับกินอีสานนี่ชอบมากนั่นแหละอีสานนี่แหละชอบมากเราไปซื้อที่ตลาดแล้วก็ตัดหัวเอาเลือดเอามาผสมกับน้ำปลากิน So this is very common these are one of the snakes we eat in Lao he even said Isan people Lao people very common we'd buy this at the market and you usually they cut the head off right there and then they take the blood and mix it with fish sauce and they make a little sauce out of that and then they'll make it into a soup of course so นั่นแหละคืออยู่ลาวก็กินบ่อยมากนะจริงเดี๋ยวเขาเอา
เอาไปปล่อยแล้ว เพราะอย่างเงี้ยอย่างงูพวกเนี้ยมันมีประโยชน์กับระบบนิเวศพอช่วยหนูด้วยทั้งพวกด้วยช่วยในการกินแล้วก็มันไม่มีพิษแต่บางครั้งการเข้าบ้านคนบางคนก็ตกใจเป็นเรื่องปกติเขาแยกแยะชนิดไม่ออกอย่างพี่เขาบอกเขายังคิดว่างูจงอางนะแต่จริงมันไม่ใช่ Just talking about these snakes being, of course, like anything else, when you're looking at the way the system works, they're important to keep the kind of balance of different animals and like rats and whatnot that are in the city. But people often mistake it as a king cobra and go off and kill it. So these are crucial. These are a critical part of the whole ecosystem here. Wow, look at that. มีแต่กระสอบแต่อันนี้ชัวร์ครับ no problem. This is the best way to do it because if you put it in a bag, oftentimes these snakes, especially this one so strong and fast, they find a small little hole. They'll go right through, bust through that hole. So by the time you get back to the station, all you have is a bag and the snake's gone. And so this is the best way. You got the holes right here for them to breathe. Oh, there we go. Yeah. You don't put it in like ถ้าเป็นกระสอบของ เรียบร้อยครับลายทุกครั้งเลยหายงูหาย Do not put it in a rice bag. That's probably the worst one. เพราะว่ามันฉีดง่าย นิดเดียวใช่ครับแล้วบางทีขับไปบนถนนออกลงถนนก็มี ขนาดเม็ดข้าวมันรุดได้เนาะ คนที่เห็นเราครับปี๊บบีบแตกบอกว่าอะไรดีเลยก็งูลงไปแล้ว กระโดดออกจากรถกระบะ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย Yeah, people see it in the behind the trucks. It's jumping out of the trucks because if you put it in a rice bag, it's gonna find its way out. So this is the way to do it. We got another case to go to. เพราะว่าสถานีมันสงบดีเนาะก็ Good area with อาจจะ snakes. ก็เข้ามานะครับมาทุกอย่างนั้นเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับฝังไปแล้วโอเค อย่างต้นไม้กับเนี่ย Everyone down ไม่ there. เข็ดมาตัดนี้ได้ไหมมันสูงเรากลัวมันในบ้าน Hey, our first snake of the day right there. Just the nature of animal life and of course snakes as they make their way into the city life here, this wild metropolis, they have to adapt and adjust so they know where to hide in the sewer systems. They know when to go hunting. Just like anything else, they're here to survive. So when they make it into the city life, they need to know what to eat, when to eat it, and all that. Right here, see, he starts talking about these little patches of grassy areas that you can find literally all throughout the city. No matter where you are in Bangkok, you're gonna find these patches right here, and that's where they can hang out. แล้วก็จะใช้การเดินทางโดยใช้คลอง And this is how they travel right here. So these klongs right here, these little rivers run zigzag throughout the entire city. That right there is called a klong. And that is their mode of transportation. That's how they make their way around the city. เพราะว่าคลองมันสามารถเชื่อมได้ทุกจุด เนาะ ไปทุก ใช่ไปได้ทุกที่เลย แล้วท่อระบายน้ำจะมีก็เข้าท่อระบายน้ำก็เข้าแบบบ้านคน สบายเลยเนาะ ไม่ต้องขึ้น BTS เนาะ นี่คือ BTS อันนั้นเป็น BTS ของงู You're saying that's the BTS for the snakes right there. That's the Bangkok public transport system. ยากกว่าสัตว์พวกนี้ง่ายกว่า Yeah, so there's basically 2 times that these reticulated pythons will go out hunting, and that's late at night. And if they catch something, then they're good and they move on. Or it's going to be early in the morning. And if it's early in the morning, it's usually going to be squirrels, galok, and birds, because they're going to go and they'll know where the pigeons are, and they'll find their nest, and they'll sit there and stay steady. And right when they come in, boom, they make their grab. ที่เขาหากินอย่างเช่นกบเขียดออกมากินแมลงมากขึ้น So during the rainy season, though, that's when you have an uptick. That is just all day from morning till night, because when these places flood, as they often do, right? That's when the snakes come up out of their areas and they go after the frogs and stuff like that. เสร็จแล้วถ้าสมมติมันอยู่ที่ยากเอาแมวผูกพี่มันออกมาพี่จริงพวกนี้มันจำได้ว่ามันเคยรัดตรงไหนรัดยังไงถ้าไม่ได้กินเดี๋ยวมันออกมาทั้งบางทีมันหลบเข้าไปโพรงใต้บ้านเราเอาไม่ได้โอ้เชือกผูกเลยผูกเอวไงเพราะแมวตายแล้วแต่ผูกในตำแหน่งที่มันลากเข้าไปไม่ได้แล้วก็ผูกอะไรที่เป็นแข็งแรงเดี๋ยวมันออกมารัดใหม่เลยแล้วค่อยโทรให้เขาโทรหาเราเจอไหมมันงัด Saying that she lost a cat. เอาไกลหน่อยพี่เหล็กแหลมเสียว Obviously just dropped เดี๋ยว that. แม่ขออนุญาตครับเดี๋ยวเราจะโดนกันผมโคตรกลัวเลยเหล็กพวกนี้ แล้วสังเกตตอนไหนตอนเช้า
น้องก็ไปเรียก แล้วทำไมแม่รู้อ่ะไม่เห็นเหรอ พอตอนตีห้าเขาถึง ไม่ เราเนาะ ตื่นมาจะไปเอามะละกอ เห็นก้อนอะไรมันพันอยู่ เรียบร้อย พันอยู่ แมวไม่ใหญ่ใช่ไหม แมวก็ใหญ่นะ แมวใหญ่เมื่อกี้ เราได้ยินเสียงแมวร้องปิ้วแมว มาดู ครั้งเดียวเราก็สงสัยแมวมาเล่นกันเราก็ออกมาดูยืนอยู่ตรงนี้กำลังก้าว อ๋อเจอแล้วอยู่นี่ อะไรมันอยู่ตรงหัวมุมนั่น แม่ ดำๆมันเป็นก้อนใหญ่ Come on มากเลย Let's go. มันรักแมวเลย They're talking about it wrapping up the พี่เนี่ยเธอเนี่ยมันหลบหลีบเข้าไปนู้นได้ใช่ไหม cat. นี่เปล่าอ๋อ มันยังไม่ไปไหน ถ้าอย่างเงี้ยเราดึงหัวจะเอาออกไม่ได้ There it is. Yep. So it's down in the corner. It's got his hiding spot. เจอแล้วใช่ไหมครับ นี่กินแมวได้ แมวได้ใช่ไหม กินแมวได้กินแมวได้ Yeah, this one can eat his cat for sure. สายนี่เลย If you go right down there, you'll see it down the bottom. I don't know if you can. You see it right there? His head is right here. His head is right. His head is huge. Oh, really? Yeah, his head is huge. This is the reticulated python right here. The head is literally the size of my hand. That's the head right there. Like it's just right here. It's huge. So he says something like this can easily eat a cat. And unfortunately, as we heard earlier, they lost the cat. They found the cat all wrapped up with the snake making a little sound, and they came over and they saw it. Snake took off, and they buried the cat just I think yesterday. เดี๋ยวบ้านเราอย่างงี้เราคืออย่างงี้ปัญหาของเราเนี่ยไม่ใช่ลึกเข้าไปจับไม่ได้ เราจะใช้วิธีใช้น้ำมันที่มีค่าน้ำมันเบนซินแก๊สโซลีนนะครับใช้ในการลากตัวมันเพราะพวกนี้มันมีค่าความร้อนพอใส่ไปปุ๊บโดนตัวเขาไม่ชอบเดี๋ยวมันจะมูฟออกไปตรงนู้นเองเราไปดักจับมันจี้เอาเดี๋ยวลองให้ดู คือจะเอาน้ำมัน ลากไปที่ตัวหย่อนลงไป มันไม่ชอบ มันหนึ่งกลิ่นด้วยสองค่าความร้อนถ้าโดนตัวปุ๊บจะมีการเคลื่อนไหว มัดอะไร ถูก แล้วก็ไป มันจะไปครับมันจะขยับ So this is a new technique because it's so deep and it's big. It's impossible to pick up in here. This technique is taking some gasoline and dropping it on just a little bit to disturb it. It doesn't like that strong smell, and it's going to start moving. When it starts moving, which he believes is going to be in this direction, he's going to catch it. We're with the snake wrangler, so we'll let him do his thing. Stand back and see what happens. So never heard of a technique like this before. This should be interesting. And he's just gonna gasoline just a little bit, right? Yeah. ไอตัวสีทองนั่นอยู่ไหนแล้วแม่ที่มันเลื้อยเข้าบ้านแม่ที่ ไปละโก Oh, he's moving already. แต่มันสวยมาก ไปได้ข้างล่างเขาไปได้หรือเปล่า Oh, man. ไปได้พี่ข้างล่างมีโพรง Dude, that's big. มีโพรงหนุนไปได้เนี่ยเห็นยังมันหายไปได้เห็นไหม มันออก มันออกไปตรงนู้นบ้านใครวะเดี๋ยวครับนึง So it looked like they didn't think there was a hole in the wall here, but as he poured on a little bit of gasoline, the snake started moving right away. But he looked like he went through a hole over that way. มันเป็นถนนในหมู่บ้านอาจจะเป็นช่องที่เป็นท่อระบายน้ำผมถึงถามพี่ว่าพี่ชัวร์ว่าไปฝังยังไปยืนฝังแล้ว อ๋อโอเคไม่เป็นไร So really, ไม่เป็นไร there was another option here, is if they use some type of way to entice the snake to go in back to get its food. You know, if that was the dead cat, although they already buried that, or something else, some small little rodent, they would hang that over here and let the snake come over and show itself, and then he'd come back to pick it up. Nah, that's a bummer. โอ 'Cause เค that จ was บ a ไป big ไม่ one. เป็นไร next case Next day. Next. Next. ก็โอเคครับเขาเรียกว่าเดี๋ยวสร้างความใจให้พี่เขาใหม่ไม่เป็นไรพี่รอบหน้าใหม่พี่ เราไม่ได้ล็อก พี่ไปไหน หั ละ วมันไม่โน้ตแต่ว่าหัวมันมุดอยู่ข้างในถ้าเราล็อก เพราะตะกี้ล็อกหัวเสร็จมันจะพันอยู่ข้างล่างครับเราเอาไม่ได้อยู่ดี เหรอมัน ต้องทุบโอ้โหเรื่องใหญ่เลย เหรอปล่อยไป Yeah, see, there's really no way. They were wondering if you could actually just, put a noose on the snake right here. Let's say, could you just drop a noose down and hook it? He said I could get it on the
the head of the snake. But if I were to do that with this size snake, it's going to turn itself into a ball, and you're never going to be able to pull it up because it's just so large, as we saw there. You know, as you can see, in most Thai households, you have a variety of different herbs. From, of course, the papayas over there. You got the eggplant peppers. Right above you is the kaffir lime right here. You know, this is used for all the curries. And every household is gonna be, look at, you don't even have to pick it. You can already smell it. And then you have the Siamese senna right here, which the genkilek, you know, you saw in the last episode. One of the episodes. You know, if they didn't bury the cat, they would have, you know, tied a really tight rope to that cat and then hung it over here in a certain area so the snake would come up and go for it, and that's when he would go in and grab it with his hands. That's the technique usually used. But he says often a lot of cat owners, if they have a really well-loved cat, you know, which often they do, you know, they're not going to want to use that cat as a way to, you know, lure out the snake. So it depends on the household and what they're okay with. So he says this snake is coming back for sure because the house owner just said there's more than one cat. They have a lot of cats here, and of course this snake knows it. So once he relaxes, he's gonna be making his way back this way. Calm he is. There it is. มันใหญ่มากเลยนะ3 เมตรไหมได้ครับ3 เมตรกว่าแล้วระวังนะแต่รุ่นอะไรลูกพี่เฉย This thing is big. This thing is big. This is 3 meters. Yeah. Woo. Woo. Right there, we thought we lost him, and he came back. Ooh, that's a big boy, huh? มันก็ตัวใหญ่นะใหญ่ไม่ใช่งูเล็กเลย They got the cameraman shaking นั่นแหละตัวสั้นนั่นแหละตากล้อง When you just let it go and it's coming my direction. Don't move. Don't move. Don't move. อันนี้จับได้ใช่ไหมครับ ได้ครับ Oh, this thing is heavy. มันหิวโอ้ผมว่า10 กว่า 10 กว่าโลใช่ไหม Well, look at how they wrap around already. Oh my gosh, he's gonna break my phone. มันหิวครับ It's over 10 kilograms, you know. And I think he just he just shit all over me. Wow, that's got a stench to it too. That's got one hell of a stench. That thing is something else. อันนี้เป็นตัวเมียเหรอตัวเมียครับน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ This is a female ลักษณะว่าหัวทรงยาวด้วยถ้าตัวผู้มันจะหัวสั้นๆแล้วอุ้มครับ Okay, if it's a male then it's going to be a different style head right there. Wow. แสดงว่าตันพี่ I can't even hold the camera. มันตันแล้วมันออกไปไม่ได้มันก็เลยต้องกลับมาอันนี้แหละ So he's saying that hole that we're talking about, he went out that way. It must be a dead end, and that's why the snake came back this way. You know? Wow. Hiuครับ You know, he's saying the snake is hungry. Oh, look at that. Look at that jaw right there. You see that thing open up? That thing is huge. Right there. Oh my god. ฟันก็จะมี4 แถวข้างบน 4 แถว ใช่ข้างล่าง2 แถว ข้างบน4 แถว ข้างบน4 แถวข้างล่าง2 แถว So there's 4 sets of teeth, 4 layers of teeth on the top, and then 2 at the bottom. แล้วก็เอียงเข้าในปากไว้สำหรับล็อกเหยื่อคือเฉพาะเวลามันกัดมันเลยออกมา So they're gonna keep those retracted, and then once it goes in for this prey, it's going to release the teeth and lock in. Oh my
วันนี้ แสดงว่าถ้าเป็นแมวตัวเล็กกินสบายเลย โอ้ เนาะ สบายครับเป็นหิวดูแล้วผมว่าแรงน้อยเลยเป็นหิว Yeah, he says he can feel that it's hungry because of the strength and the way it's moving, and it almost had a snack yesterday with that cat. So, แล้วอันนี้ก็เราต้องใส่ในถุง เดี๋ยวใส่ถุงครับพี่กระสอบ These are the พี่มาหาผมแล้วพี่ตัด the pythons that work ตัดไม่ต้องกลัว by พี่ตัดกับกระสอบ strangling and suffocating its prey. Wrap around like it did the cat yesterday, and squeeze it so it can't breathe anymore. That's their mode of kill. นี่พี่ลองยกดูลองยกดูครับทำได้ Oh yeah, 15 ตอนนี้15 โลเกือบ20 ได้เกือบ20 Oh, this is closer to 20 kilograms right here. So this is number 2 today. Reticulated python. There we go. Day in the life with Pinyo. Wow, already in the morning. 2 ตัวแล้ว 2 ตัวแล้ว Okay, now normally we don't put it in the bags, but he said this thing is so big, we have no other choice to put it in a bag than this. And he's going to try to wrap it up. อาจจะใส่เทปไหมหรือว่าไม่ต้อง ไม่ต้องครับ แค่นี้ก็ แค่นี้จบอยู่ Alright. แล้วพี่รู้สึกยังไงครับเยี่ยมเลยใช่ไหม สัมภาษณ์หน่อยพี่เป็นครั้งแรกหรือว่า นั่งในป่าเอาไปไว้ที่ป่าคืออะไรอ่ะ ตรงล่าง อย่า พี่ พู ก ด ดนะ โทษว่าเรารังแกเขา อันนี้พี่สอนใช่ไหมพี่ แล้วไม่อยากจะฆ่ามันเนาะ ใช่ เนี่ย ไม่ นี่ ยาก คือคนไทย ฆ่า respect Buddha respect เรากลัว กลัว เรากลัวคนกลัวแต่คนก็ไม่อยากไปทำร้าย กลัวงูหรือว่ากลัวที่จะฆ่ามันนะมันจะมีผลกระทบ ก็ทั้งสองอย่าง ทั้งสองอย่างเลย เพราะ ใช่ เรา ไหม ไม่เคยฆ่าพวกนี้ ไม่เคยฆ่าใช่ไหมครับ ไม่เคยฆ่า ดี สัตว์ แล้วเนอะ ก็เลยบอกให้เขาไปอยู่ทางนู้นให้สบาย ครับ อยู่ทางนี้ไม่มีอะไรกิน อยู่ background okay Buddha Oh, okay. they believe in the bad Buddha They're Buddhist, and she's saying, you know, she's not only afraid of the snake itself, but afraid of like, you know, even killing the snake and what that could, you know, do to them and their process of merit making. So she's saying to the snake, there's nothing here for you to eat. Go over into the jungle where you belong, you know, the forest. แล้วก็ปล่อยให้มันอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เขาเหมาะได้ ให้เขาเอาโหสิให้เราคือแบบให้เขาอย่าโทษเราอะไรอย่างเงี้ย Oh, okay. So she's saying just don't have any revenge. Don't do anything bad to us. You know, we didn't mean anything bad to you. You know, there's nothing for you to eat here. There's nothing. Please don't do any harm to us. You know, don't. You know. ผมไปเจอหลายที่เป็นคนฟัน That's it. It just goes to show you the belief here that you know all living things you know have a spirit, have energy and whatnot. And you know we saw her just talking to the snake in its bag on its own, saying, "Hey, please don't do anything bad to us. We'll let you go to the forest. There's nothing here for you to eat." And that just goes to show you that the relationship here that people have with the world around them, animal life is unique. New technique right there. You never know what to expect. Case by case. Everything's different. You know. All right. โอเค โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับครับผมมีสบายใจได้มีอะไรโทรหาเดี๋ยวจัดให้ เมื่อเช้า ยังยิบได้ใช่ไหมใบหนึ่งนะครับ ได้เลย food for the Oh yeah. อันนี้คือ squirrels. Snake food right there. Yeah, snake food right there. There's a big the palm tree right there. Are you gonna You know, grab now a leaf? it's completely legal. You can, girl, yeah, you sit and grab a few leaves. ขอบคุณมากนะครับ วันละใบ you know, one leaf a day. Oh, แค่นี้ก็พอมากขอบคุณมากครับ So yeah. For health, yeah. So the owner of the cat, she was just walking away in tears. You know, she lost กรุงเทพ something มัน that was really พวก dear to วาย her. She loved her cat. วายร้อยแคทมันเยอะกรุงเทพอะที่เป็นแมวจรจัดอะเยอะมากคือถ้ามองไปอีกมุมถ้าเราไม่ได้มองด้วยเรื่องของธรรมชาติมันก็เป็นเรื่องของการควบคุมปริมาณสัตว์ที่มันออกนอกเกินมากจนเกินไปนี่ไงพีเจนมันนี่เห็นไหมตรงไหนก็มีครับมันเยอะไปหมดแล้วก็ปัญหาคือมันไปขี้ตามรังคา คือเราก็ต้องการงูอยู่แล้วเนาะ ใช่แต่เราบอกไม่ได้แต่คนกลัวงูแต่มันเป็นเรื่องที่เราสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน He's just saying that, you know, really snakes are part of this whole system, obviously. You know, they control the amount of other animals such as pigeons and smaller things like squirrels that can be too much in a city like this. But it's hard to tell people that because people are afraid of snakes in general, you know. So we simply take the snake out, release it into the wild. But really, it just like anything else, they keep things in balance. So he's just talking about with the reticulated pythons, which are abundant and are most common that he catches here. There's laws in place, so it's pretty much
no to everything. You can't own it. You can't have it as a pet. You can't kill it. You can't eat it. And ก็ขายไม่ได้เหมือนกันเนาะขายไม่ได้ so you can't sell it. Obviously can't buy it. It's just a no all across the board when it comes to these pythons. สรุปที่ก็มีประสบการณ์ไม่ใช่แค่กับงูนะ นี่มันทุกอย่างมันเป็นเขาเรียกบทเรียนสอนใจที่เราต้องเรียนรู้สำคัญคือมันไม่ได้มีผู้หญิงไงมันไม่มีหรอกที่ดีที่สุดเพอร์เฟกต์สำหรับเราแต่ให้เขาตรงกับเราให้อะไรอย่างที่มันไปกับเราได้ใจกับคนหนึ่งเราก็ต้องทุ่มเทระดับหนึ่งเราก็ต้องเสียสละ We were just having a little chit chat in the truck heading back to the fire station. Pinyo he's got a lot to just offer in terms of advice, you know, in life, love, you know. So it's not just snakes, you know. He's a brother, you know. คุยกับเป็นพี่ชายได้เนาะ โอ้สบายมากทุกเรื่องได้ he can talk about anything, you know. anything I think that's part of being you know a community helper. You know, when you're a fireman, you're someone that takes these calls. You can hear how Pinyo is talking to the house owners and giving them advice about this and that. So it's not just snakes. You talk to brother Pinyo, he can share a lot. So before we get another call, we're gonna get a little tour of the whole fire อัน station. นี้จะเป็นไฟสูตรเป็นชุดที่เวลาไฟไหม้ปุ๊บเขาก็จะเอาชุดที่แสงใช่ของใครของมันก็จะเป็น Okay, everyone's got their own bag right here with their fire suit. เฉพาะสูทเท่านั้นนะ ใช่เฉพาะ แต่ว่าชุดนั้นก็ต้องใหญ่เนาะ ใช่ครับ That's a big suit because it's only a suit that's in there. Everyone's got their own name on it. There's a fire. They grab their bag and go. ใช่ครับเพราะตรงนี้มันอยู่มันง่ายครับวางปุ๊บเราสามารถไป Okay, right here at the door, they grab it and they're out the door. เพราะจริงๆห้องนั้นเราดูไม่ได้เลยนะคือไม่ได้น้องให้สั่งว่าคือเรานอนพิถีกันง่ายๆส่วนมากก็จะเป็นห้องกว้างแล้วก็จะมีที่นอนใส่นอนส่วนมากก็จะอยู่อย่างนี้จะเป็นอันนี้เป็นที่ใช่ส่วนใหญ่ก็อยู่เพราะมันอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเรากดกริ่งหรือส่งสัญญาณว่ามีเหตุเขาก็จะลงมามันมีกดกลิ่งแบบมีริงถ้าเป็นแบบกรณีฉุกเฉินเดี๋ยวห้องเดี๋ยวผมดูWhere should they live right there? Yeah, this is where they live right here. And before they hear the fire alarm, and you know that's a whole thing. Then they run down this way, get their bags, boots, and they're right out. You know. So he says he's gonna see if he can show us the sleeping facilities. มันจะเป็นอย่างนี้การกินข้าวก็อยู่ในแต่ละคนนี่มาดูก็มาดู Okay, yeah. We're just wondering, you know, well, you know, some people stay here the whole time. Some people have another house and they come back and forth. I was wondering, you know, how does it work with food and whatnot? He said, hey, let's go check it out. You got some jackfruit right there. So first we go into the snake room. And you can already get a little smell. Yeah, you can smell it. It reminds me a little bit about being in a cave with bats, you know. มีทั้งสองห้องใช่ครับเพราะเราเป็นคนจับด้วยเราเป็นคนไปให้ความรู้กับประชาชนด้วยไปสอน Here we go. Pit viper. Flying snake. So this is อันนี้ก็มีเยอะใช่ไหมเนี่ยระดับ 2 This is the second most common snake right here. Is the flying snake, also known as like the golden snake. You know, it's got a few other names. But these will often jump out of or fly out of trees in a calculated manner, you know. And I've had some of these fall out of trees right in front of me when I was riding on a motorcycle. Boom, they pop out of a tree, and you got to wiggle right around them. แต่ไม่มีพิษไม่อันตรายหรือมันมีพิษแต่จริงๆมันพิษมันสำหรับเหยื่อโอเคแต่สำหรับคนไม่ได้คนกัดแล้วไม่มีปัญหาไม่มีอันตรายไม่มีเจ็บปวดไม่มีสีดำไม่มี Okay, so there is some small venom in this snake, but it's only for the animals and insects it eats. If a person were to get bit, you're not going to really notice anything, he says. ก็มันจะต่างสีเขียวกัน You see how it's a lot different from the actual the viper. The viper, that's dangerous. You know. ถ้าอันนี้ถ้าใบอันเห็นข้างบนก็คือจะเป็นไวท์ลิปพิทไวเปอร์มันมีทั้ง แต่จะเป็นมี2ตัวแต่ถ้าเป็นหัวใหญ่สีเขียวเนี่ยอันนี้คือบิ๊กไอพิท so we have a big pit viper พิทไวเปอร์มันจะมีอยู่2 species two species of pit viper white lip pit viper and big eye pit viper the big eye pit viper and อีกอันนึงคือชื่ออะไรนะ pit viper big eye pit viper กับ white lip pit viper นี่white lip pit viper oh wow and
อันนี้มันกินจิ้งจกกินตุ๊กแก These แล้วก็ will- กินหนู These are important in Control. in controlling the ecosystem right here because they eat a lot of the lizards, the jingtos, all the different things you find in houses that people are afraid of. วางไหนก็ได้ใช่ไหม อันนี้รู้จักอันนี้บ้านรู้จักด้วยเหรอ Oh, rainbow อันนั้นแหละ ใช่ใหญ่ไหม Rainbow snake. This is a เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษ sunbeam not rainbow sunbeam มันมี sunbeam กับ rainbow sunbeam อันนี้ snake. sunbeam When you look at it, it's a beautiful snake. If you look at it อันนี้ closely, จะเห็นสวย yeah, if you go out in the sun, you can see it really well. Should we take it out in the sun? ได้ไหม ได้สบายได้ We'll go right over here. Here, we got some sun right here. The way it shimmers, that's why they call it the sunbeam snake. A beautiful color here. Look at that. You see how they react to the shadow? They're sensitive to shadows, I believe. But look at the color on that. You see? And this was the rainbow. This is sunbeam. I tell you what sunbeam, no? sunbeam Sunbeam snake. Yeah, in the sun, that looks crazy. Look at that. rainbow มัน live in the morning Okay. อันนี้ก็ live in the morning ผมมากนะครับ สวยมากเลยนะ Okay, this is Pinyo's room right here. Okay, you got the double beds right here. ลงไปได้ใช่ไหมครับ ได้เลยครับ ถอดรอง ไม่ต้อง เท้า ถอดได้ ไม่ ไปเลย ต้อง ไปเลยครับ Hey, there we go. Got the double bunk beds right here. Nice. ก็ง่ายๆไทยสไตล์ครับ They Thai say style yeah, right Thai here. style. Keep it simple right here. And you get suit. อันนี้ชุดที่แบบ นี่ พี่ ชุด ชาย แบบ เนาะ นี้ใช่ครับเวลา คือต้องใช้ ไม่ได้เข้า ออกงาน ไม่ได้เข้าเคสออฟไฟ โอเค ถ้าเป็น ทั่วไป กรณีนอกจากฉุกเฉินไฟไหม้ ไฟเชิญอาจ จะใช้นี้ ก็จะมีไฟสูตรถ้าเป็นทั่วไปอย่างเงี้ย ทั่วไป ถ้าเป็นงานในงานบริการทั่วไป Okay, so any normal case like going out for a snake or this and that, he's gonna use this suit right here. That happens สีส้มแบบนี้ เอาเหมือนกันครับจริงๆ เหมือนกันเอาสลับกันได้ สลับกันได้ โอเคแค่เป็นคนละสี คนละสีใช่ โอเคแยกออกได้ same thing here with the orange. Only in the case of fires, Fire they'll suit. throw on the fire suit right there. And Okay. so most people that work here live here? So maybe more than half of the people that work here regularly stay here full time. So when they're off shift, they're still here. This is their permanent residence. แต่ไม่มีแม่บ้านทำกับข้าวให้กิน ไม่มี ส่วนใหญ่อยากกินอะไรก็ต้องทำเอง วัตถุดิบ ฝีมือก็ต้องดีระดับหนึ่งนะที่จะกินได้ใช่ไหม ใช่ หรือว่าต้องซื้อนอก ใช่ Okay, so hey, there's no chef here. If you want to eat something, you're cooking it yourself. Here's the fridge. อันนี้คือใครอยากกินเนื้อห ใคร มู อยาก นี่ มา นู่น ใส่แล้วก็ ซื้อ มา เอ ใส่ ง ซื้อเองก็ กิ มาน เอ ใส่ ง ใช่กินเองหรือว่าทำเป็นสูตร ใช่ เอามาทอดที่ Got all your sauces right here อันนี้ปลาร้าเหรอ ปลาร้า นี่แหละ Oh there we go ดารา Bing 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 you got some glitters over here because this is ปลาแดก This is the magic right here that we've talked about a lot on this channel because you find it in so many meals. And som tampu pala right here. If Sanchai and Bukhao are watching, this is the magic sauce right here. No joke. I mean, it is. Probiotics, it's got everything you need. It's got that flavor, it's got that punch, So we find it here at the fire station too. ใครเป็นคนตัด มีช่างอยู่ จริงเหรอ จริงเลยพูดเลย Hey, we got one guy that's a barber. So this is his spot. Anyone needs a haircut. How much does he charge for a cut? I just got a cut actually, but ปกติเขาก็คิดตังค์เท่าไหร่ ไม่มีครับ ไม่มี free ฟรีครับ Free ก็ดูแลกันเอง Oh, so that is again what we call namchai, right? This word you're gonna hear so many times, and if you're coming to Thailand, this is one to know. Namchai. Thai people have this beautiful quality of namchai, kind of being a part of the community and helping one another out. So one of the guys, he's a barber, and someone needs a haircut. This is the spot, and then you get a trim for free right there. So nice. I like the vibe. มันง่ายๆครับไม่มีอะไร ชอบแบบนี้แหละคือแบบนี่แหละ สไตล์ไทย สไตล์ไทยแล้วมันดูเท่ คือมันไม่ได้ดูหราไม่ได้อะไรครับ เดี๋ยวจะมีปลูกผักด้วยใช่ไหม มีครับปลูกผัก ใบชะพลูก็มีใบชะพลูนี่แหละใบชะพลูใช่ปลาชู Piper's omertosum those you can eat all that นี่ก็จะเป็นพวกโหระพาครับ โหระพา you got your Thai basils of course for so many different dishes แต่พวกขาเครื่องต้มยำพวกขา this is the galangal when you're making your tom yum and all your soups you gotta have this is a go-to for any major spicy soup sauce is the galangal right here อันนี้ไฟทลายโจรหรือเปล่าไฟทลายโจร ดูเหมือนนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ อาจจะเป็นตัวเมียมันมีตัวผู้ตัวเมียยศฟ้าทลายโจรป่ะใช่ ไฟทลายโจร Okay so this was when COVID went big
this was like Thailand's like COVID medicine right here, firefighter Jordan, and I don't know what that is in English. I should know, but yeah, you see this being grown a lot more than before because people just started growing it everywhere to kind of take care of themselves using firefighter Jordans. And look at you got your kratom right there as well. So kratom, the leaf that's found here native to Thailand, Southeast Asia, Malaysia, was illegal for many years. Was just recently made legal again about a year, 2 years ago, and you got a nice big tree right there. That's at least a year and a half, 2 years old, so they must have planted it right when it went legal, and it's getting pretty big. Interesting. And you got a lot more herbs right underneath it too. There we go, washing machines, all self-serve right there. Everyone washes by hand if they need to. There we go. And you just hang it up wherever you need. Oh, you got a gym over here. A gym, fitness. Gym. On gym นะ You got a lot of me เยอะนะถือว่าสุดยอดเลย Hey, the rec center right here. This is where they pump iron. Okay. คือพี่งูใหญ่ขนาดนั้นก็ต้องมีกรามใช่ไหมนี่ออกกำลังกาย He's working with 4-meter long pythons, and those will give him a workout. So there we go. You got your treadmill, you got your weights, you got your pull-ups right there. All right, get the whole thing. Some people from the south, it doesn't matter where you're coming from, they're going to bring in their specialty plants or species of bananas, which there's dozens of here in Thailand. So these come from the south. You have your nani fruit right here, which can be used to make a salad, often considered a very medicinal plant. You can see some of the smaller ones right there, up there. And then you have your sugar cane right here for a sweet snack. You cut that, you hack it up, like we did up in Nong Khai during the Fireball Festival. Those were being sold everywhere. A nice crunchy snack, very refreshing. On a hot day, you hack that up. One of these right there, the whole crew. เนาะลำหนึ่งก็จะกินได้หลายคนนะ Yeah. Oh, another snake. Whoa! 2. 4 meters. Yeah, 4 meters. 4 meters. 2 of them. แต่มัน yeah, those bite. Yeah. ต้องดูสเปค กี่ล้อนะ4 ล้อใช่ไหม 6 ล้อ It's a six wheel fire truck right here. อันนี้ความสูง13 เมตร Fire and Rescue ใช่ กรุงเทพมหานคร โอเค สบายอ่านออกด้วยนะ ก็ถือว่าในสถานีนี้ อันนี้สูงสุด This is the largest one they have at this station right here is the 13 meters ใช่เพราะจริงๆแล้วปัจจัยในเรื่องของการที่เป็นอาคารสูงอย่างเช่นคอนโดที่มันติดกับแนวรถไฟฟ้าจริงๆเขาจะมีระบบการป้องกันตัวเอง Okay, there it is. ไม่โอเคเช็ค Or is that ได้ lunch? เห็นว่าการเช็คจำนวนเป็นยังไง โอเคเช็คจำนวนคนเหรอหรือว่า ใช่เช็คจำนวนจะมีคนที่มาเข้าเวรเนี่ยผู้การจำนวนแค่ไหน ทำไมเป็นเวลาไหนตอนนี้ 4 โมงเช้าทุกวันครับ 4 โมงเช้า Okay, so that's 10 o'clock. Yeah, is when they have that ring just to do I guess a head count. เป็นหัวหน้า ได้แล้วเราก็ตามพี่ได้ไหมครับ Oh yeah. There's a snake from last night, right? So when you come to this fire station, don't just touch any bag, okay? It's probably not rice. Like that, รอนิดนึงครับคนเก่งประมาณไม่เกิน ได้ตามสบายเราก็รอได้นะครับ เช็ควันละกี่รอบ จริงๆตอนนี้เราก็จะมีตอน4 ทุ่ม 4 ทุ่ม แต่ อ๋อคือ 8 4 โมงเช้าแล้วก็ 4 ทุ่ม เมื่อเช้าไม่ทันเมื่อเช้าก็จะมีมา respect ธงชาติ อ๋อโอเคตอน8 โมง เช้ามีสวดมนต์ โอเค มีอะไรเงี้ย โอเคอ๋อก็มีสวดมนต์ด้วย สวดมนต์ด้วย โอ นิดห เค น่อยครับสั้น ได้ There'll be little prayers at 8 in the morning, so everyone here being Buddhist, ๆพี่ทักษ์เช็คยังตัวต่อ do a little a Buddhist
prayer at 8 in the morning as they raise the national flag, and then again 10 a.m. and then again at 10 p.m. they'll do another head count. Check in. Super simple. รูปเลยครับนานๆ It's with your hand. I know. I understand. I'm getting wrapped up by a python and. So this one has venom. It's a baby cobra. And he's gonna bring it over here. They're gonna move quick because they're fast when there's